Iya tabi peninga nyadi selamat betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Au munyi ku aku, aku endang sigi tetap ngenatai kediri becherita merindang kita seagi agi bisi enu ku nyelepak ke masa nyelepak ke peluang kena kitai beperindang aku tetap datai laban enggai kelalu ngelak ke ruai petang lama da tinggal kada ke bedau anak sekula tu bedau cuti nyadi agi bisi mangkang ba studio ditu tang semina nemu nemu meh magi peluang ke kena kitai ngaga pengawa bukai enggau kena kitai beperindang ngerindu ka ati lebih agi bala kitai ke endang sigi rindu ninga ke cherita. Nyadi peninga ngambika kitai terus beperindang au ngena cherita ke endang udah bisi disediaka aku ba panggau pengingat tu. Nyadi penatai aku ke ngalih hari tu ka nampung ke kita cherita Jabing ba tusun ke sepuluh. Nyadi. Tusun ke semilan peninga cherita tu deleka ka aku naka bala sida tuai rumah Sempurai baru ngenatai kediri ba endur Jabing ke nganti laban maya sida ke berangkat ari endur ke sebedau tu Jabing ka Dulo. Angka iya ka nguji ke batu ke diberi Segunggang ke iya. Nyadi iya tu sigi enda magi orang. Kebuah enda magi orang takut ke utai nya te enda bisa diketawa ke orang lebih agi enti Jubin enggau Jimau nya nemu utai nya enda bisa. Tang naka pemalu meh iya. Nya kebuah enda magi orang. Iya ka meda utai nya dulu. Nya mal ga kitai utai diberi. Kira antu meh beri petara meh baka nya. Taja pan utai nya diberi orang, iya enda 100% ngarap ke nya deh. Ya. Laban empai duji nyadi sekali tu udah nya temu iya bisa. Kenu ko cherita iya enda madah ke orang bedau. Meda bala sida ke bukai bala sida ari tuai rumah Sempurai nya ke nangkan iya nyau bekejengak. Datai dia. Nya enda empai ulih sida iya nanya Jabing tadi kenu ko nyadi utai ke nyelai da peda mata sida iya. Langkau ke dul ngenduh. Laban dia medagih ke Jabing endur sida ngetu nyau udah digaga Jabing magang-magang serudok endur sida iya ngetu malam nya. Kenu ko nya nyu umbas iya ga hari sida iya datai. Nyo Jabing lalu ngelalu ngasuh sida duduk dulu. Nyu udah badu sida iya bekesengah duduk pia ngaring kediri empa pengelelak nitih ke Jabing. Kenu ko nya baru sida iya malik ngagai endur sida ke diau nya enda jauh ari nya tunga ke tebing ai agi. Peda sida iya utai ke ditunu Jabing nya udah mansau magang dia. Uhh udah sida badu lelak Jabing lalu ngasuh sida iya makai. Makai utai ke udah dintu Jabing nya. Nyadi bala sida lalu betanya ke Jubin enggau Jimau. Eh. Dudi seduai nya tadi. Kitai angkat seduai nya nyumpit dulu nunu utai ke ulih seduai nya. Laban seduai madah nadai lama nitihka kitai kitu. Pia deh ko seduai nya seduai ninggalka diri enda angkat sertai. bala kitai tadi. Pia deh ko. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita nadai alah enti dua iko nya tadi. Nyadi sida iya lalu ngintu diri dia engka utai ke ulih jabing ke dulu. Nya udah kenyang sida iya kenu ko cherita nya udah makai nya udah kenyang nya udah gali ukai udah makai baru ka ninuk kediri sida sida iya ke udah datai dia tadi dinga utai tak kerus kerus enda entu balat endar kenu ko iya. Nyadi sida lalu berati ke utai kerus kerus nya enda nemu nya jelu. Enda nemu nya nama baru ka tinduk hari nya udah nyau endar deh. Ukai tak tetabus pepat nya. Sekali sida iya meda peda tak Jubin enggau Jimau datai. Ukai kini seduai nya nyau enda entu nyarih enda kerus iya. Nyau lemi tulang seduai iya nitih ke sida nya. Kenu ko nya, laban ka seduai enda majak ke pejalai ari nyu umbas iya, legi orang nyu angkat tinggal ga seduai iya pajak ke pejalai. Nyadi ba rantau jalai nya tadi nadai ari endur seduai iya bintu ke utai nyumpit enda baka pun tadi lawa amat seduai tu. Nya titih ka aja nyu lemi tulang seduai iya datai dia. Nyo nama deh datai dia kenu ko cherita meda seduai tak. Lemi tulang pendiau lalu dasuh orang makai ke engka utai ke bisi ulih jabing nya tadi. Laban sida ke datai dudi te nadai nyumpit deh laban utai nya udah mansau magang laban jabing. Nyadi seduai madah empu nuduk empu dulu agi kelalu lelak nganti udah badu lelak legi makai ga pia deh ko seduai nyadi orang nanya neh. Kini ke seduai nyu bangat ninggal kediri ngelama nya deh. Sangka te bisi nampung kami ke dudi. Pia deh ko bala orang bukai dia nanya. Ih nadai ke menua tu ninggal kediri. Tak ninga munyi kita meh tang titih ke nyau enda alah ga. Pia deh ko seduai iya enda alah titih. Nyadi, meda utai nya enda leh. Nadai ngira ngerumban ga kami duai iya. Pia deh ko Jubin, dini ka enda ngerumban, ka ngerumban meh tadi. Tang pejalai bala sida tuai rumah Sempurai kenu ku cherita tekasak ka amat laban keran ka nitih ke Jabing. Aa pedih enda Jubin enggau Jimbau nitih ke bala sida Sempurai nya tadi. Laban orang tak pelanda uduk enggau seduai nadai meh ku nya nang pejalai umbas iya meh. Enggai ga seduai nyu bebunuh seput. Tang seduai bejalai lubah baka nya seduai nyu malam ga datai dia perut nyu rapal. Nyo nama deh makai meh sida iya. Seduai iya ke dudi orang laban udah kenyang magang kenu ko. Empai sida iya becherita ke utai bukai mali nya laban ngira dua iku nya agi lelak. Nyadi tinduk sida dia malam nya nyamai amat dua iku tu tinduk Jubing enggau Jimau utai ke udah bisi magang udah dani pagi nya baru sida iya bejako ngagai Jabing. Nyadi igat enti ti dulu ke kitai legi pia deka tuai rumah sempurai anang bangat bejalai baka kemari lelak enda nitih ke nadai ulih gagai pama ka kami pelanda udok nyu seput-seput jengap-jengap asai aku enda titih ke dek. Pia deka tuai rumah sempurai bejako. Enggau Jabing. Nyadi Jabing enda bemunyi kenu ku cherita. Meda Jabing enda bemunyi tadi lalu bejaku Jubin, Nah, peda deh Imau. Ngelama tu manah amat tuai rumah Sempurai nya enggau Jabing. Enti tuah bejaku iya nyakal jaku tuah. Tu deh dinga deh. Nemu gia ngemelik ke Jabing ngasuh Jabing nya lubah-lubah. Pia deh ko Jubin bejaku enggau Jimau. Kumbai iya ngemeli. Enda ngemeli tuan rumah Sempurai ti amat laban udah ngasai kediri nitih ke jabing ke dulu tadi. Nyadi maya sida ka angkat bejalai enda entu jauh menua munsuh ke tuju sida ari tu. Kenu ko cherita dia jabing nyau kasih. Meda bala sida iya nyau betekeleh nitih ke iya. Lebih agi tuai rumah Sempurai manah endar nyadi aya pia deh ko Jabing nguji ngapa meto. Ka ku enda nyebut angka nya tau dikena tang malu meh aku tu madah kita. Nguji. Berunsut ngena tu. Tu batu ratai kenu ko orang ke meri aku kena kitai bejalai ngambi kena berasai bejalai nyu datai ba endur ke tuju pia deh ko Jabing bejako enggau bala sida dia tadi. Ninga Jabing tau madah kediri empu bisi batu ratai ka dunsut dia tuai rumah Sempurai lalu bejako. Au igat manah ti baka nya. Ngambi ke bela tegal ga bejalai nadai nya salah bagi di laun enda ga madah igat. Lapa te enda madah maya kitai ke berangkat ari menua tak ari nyin kitai berunsut suba enda kitai lelak. Pia ko Tuan Rumah Sempurai. Nyadi kenu ko cherita Jabing enda nyaut nya orang ke. Bejaku bisi dinga sida iya, tang nya ukai terang-terang tuju ngagai Jabing. Uih. Ka gila. Pechaya ku utai pendiau baka Jabing nya. Pia deh ku Jubin. Enti iya amat bisi batu ratai enda kaki iya kena sipak tua bejalai. Enda iya bangat ngelubah nya bejalai. Nya engka iya ke laju ke dulu. Kada enda tuai rumah Sempurai nya ngemai. Pia deh ku seduai laban seduai tu enda nemu. Kumbai engka kumbai dema tuai rumah Sempurai kini. Enda nemu jubing enggau jimbau tu. Jabing nya ke nyumpit, jabing nya ke ngaga langkau endur sida diau ba endur nya deh. Enda nemu. Nyadi. Meda baka nya orang bukai laban ke udah nangkan Jabing nya tadi amat jauh amat dulu. Ka magang mah. Sida iya berunsut ke batu retai Jabing nya. Tang Jubin enggau Jimau enggai kenu ku cherita. Enggai berunsut enggau nya gila. Ka dikemeli ke iya. Nama utai ke bisi orang ke pendiau baka Jabing nya. Pia deh ko dua iko diri menyadi nya. Nyadi enda seduai iya berunsut kenu ko. Nyadi udah nya sida perlu mupuk ninggal ke endur nya. Kenu ko cherita endang baka ke sehari sebedau tu ke Jabing endang sigi dulu laban iya madah diri nemu tunga ngagai menua munsuh kin. Kati ku enda nemu orang ke nangkap iya suba din tunga iya. Nya ke tapak sida tu. Nyo tau bejalai meh sida iya betangkan-tangkan. Nyadi Jubin enggau Jimau kenu ku cherita sigi ngenudi kediri ari sida ke bukai tang sereta angkat. Nyadi lubah lebuh maya sida ke bejalai terubah bisi kira bepuluh singkang meh ari endur sida iya nya agi baka singkang sida ngelama tu singkang jabing ke dulu. Iya menyudah nya kenu ko nya baru sida tak berasai laju bejalai. Tau bejalai meh sida, sida ke bukai nitih amat laju ko. Tenda berasai nitih ke jabing nya. Bejalai kenu ko nyu baka pejalai jabing ke dulu tadi. Bala sida ke ukai. No. Nyo laban bala ke mayuh amat berasai laju magang. Sekali meh orang ke dudi tadi lalu malik ke belakang. Peda Jubin enggau Jimau. Iya ke nangkan iya nya tadi tang nadai dipeda. Nyadi meda nya nadai dipeda. Lalu ngangau iya ke betangkan enggau dua iko Jubin enggau Jimau deh ngangau ke bala sida iya ngemai ngetu. Tinggal baru Jubin enggau Jimau. Pia deh ko sida iya. Nyadi meda orang nya tak ngemai ngetu. Orang ke betangkan ke bisi meh bepuluh iko ngetu nganti Jubin enggau Jimau. Nyadi Jabing tu enda lalu dipajak ka jalai dulu kenu ko nya. Nyadi sida Jabing ke bejalai dulu orang ke enggau nitih sida Sempurai tak enda berasai lalu nimpai rumah musuh. Nyadi maya ke nimpai rumah musuh ngetu dia sida iya ka baum enggau bala nganti bela datai dia magang. Nya baru baum sapa orang ke dipadu ngabas rumah musuh kin. Nyadi leka kitai dulu sida jabing ke udah datai nimpai rumah munsuh. Nganti dia. Nganti bala sida ke datai dudi. Nyo nama deh sida ke dianti tadi nyau ngelama nya ga enda datai. Iya meh kira nyau silau hari baka ke dulu tadi utai udah diintu bala sida Sempurai, bala sida Jabing enggau bala ke bukai ke dulu dia pemakai bekenya ga udah tunu utai ke ulih sida nyumpit. Nya baru sida Jubin, sida Jimbau enggau bala ke nganti nya tadi datai. Nyadi tuai rumah Sempurai lalu nanya, Apu, nama gaga kita tak ngelaun nya deh ngelama kediri nama kita nyau udah ngintu diri tadi udah ngetu pia. Pia ku Tunas Sempurai. Eh, dini kami tu bisi udah ngetu pia deh ko sida iya. Peda deh temu beranti ke Igat Jubin enggau Jimau nya. Iya meh bejalai enda lama nganti ga. Bejalai enda lama nganti seduai ke madah ke empu nyu ikak nyu lelak. Ka ninggal ke laban tu nyu udah semak menua munsuh kitai enda nemu utai. Pia deh ko sida ke betangkan enggau Jubin enggau Jimau. Kenu ko nya nyadi Jabing ke dulu enda munyi ninga sida ke munyi nya. Nyadi kenu ko cherita udah sida bela datai dia magang nya baru Jabing bejaku enggau tuai rumah Sempurai aya. Pia deh ko Jabing, enti enda salah aku, enti enda salah ingat, tu rumah ke dikayau kitai suba maya aku ke tangkap orang enda iya enda betul asai sepi deh. Pia deh ko Jabing bejaku enggau tuai rumah Sempurai. Eh enda aku entu ingat igat nemu nya nya rumah nemu nya ukai laban. Kitai enda entu ulih niki ke rumah. Enda entu ulih berati ke rampa menua laban bala ke nyau rari suba. Enti nya asai iya dik nemu agi dik. Dik ke lama agi ditu lalu ulih ngerari kediri berati ke rampa menua tu. Pia ku Tuai Rumah Sempurai, iya amat munyi ku dik nyaya. Tang enti enda salah ingat ku, asai-asai aku. Iya meto. Pia deh ku Jabing, laban taja pa aku lama ditu suba aya, aku ukai nya bisi pansut tak dikurung orang dalam pelabuh din. Nadai ga endur aku tu berati ke rampa menua. Nyadi maya ke bepantap suba malam ga nyau tangkap orang nyau. Dikurung orang. Pulai aku ari tu suba malam ga. Nya udah jauh ninggal ke tu baru hari siang. Pia deh ko Jabing bejako enggau sida iya. Amat ga munyi ku dek nya igat. Pia deh ko sida iya. Tang deh pelaba ke angka amat iya tu. Pia deh ko tuai rumah Sempurai. Nyadi udah sida berandau ke utai baka nya. Kenu ku cherita, kira bejalai enda lama agi ari nya. Kira nya sepeninjau endo ari endur nya tadi. Enti ari dia ngaga langgau pemansuk kalu jauh. Tang nya ulih peda hari siti sida lalu bejalai nganjak kediri semak ngagai rumah munsuh. Nyadi kenu ko cherita sida ke nganjak kediri semak ngagai rumah munsuh kin laban ka berunding ka dini endur langkau pemansuh lalu sapa dasuh ngabas kuta munsuh dia. Amat ga Jabing suba iya ke mulai rembur nya enda meh meda kuta munsuh malam meh. Nyadi maya sida ke nyerang dulu suba bisi meh kuta tang enda patut baka nya belama mesti ka temu. Nyadi kenu ko cherita datai sida ba endur ke patut sida lalu ngaga langkau pemansuh. Nyadi datai dia kenu ko Sida lalu begiga ke orang iya ke patut dasuh ngabas kuta munsuh. Nyadi ta nyaut Jubin enggau Jimbau nadai utai ibuh tanya enda ibuh utai ke digiga nya aya. Tu deh enti nadai orang bukai kami dua menyadi aku tu tau meh ngabas kuta munsuh. Pia deh ko Jubin. Seduai Jimau bejaku enggau tuai rumah Sempurai. Ukai nya kitai tak lalu nyerang ngabas kuta aja nya. Pia deh ko seduai. Nama utai ke takut utai ke nangi. Nya nyamai agi enti kitai dulu. Kitai udah meda kuta sida udah nemu bekeni jalai ka niki ka ngalahka. Pia deh ko seduai kenu ko cherita. Nyadi. Tuai Rumah Sempurai laban iya udah ngasaika bejalai betangkan enggau Jabing. Amat dipeda iya Jabing nya nadai utai dikena. Tang pendiau Jabing endang sigi jauh tegal ari iya ke dulu suba maya ke bejalai. Nyadi iya lalu bejaku. Kati Igat Jabing nya Igat Jubin enggau Jimau nya ka ngabas kuta munsuh nama tua enggau seduai iya enda. Pia deh ko tuai rumah Semburai nyu arap iya ke Jabing. Ah. Enda ibuh enggau meh tua seduai nya ukai nya enda nemu nya deh. Dik ke meda maya ke bejaku baka nya meh kitai bejaku pintar. Ngabas kuta munsuh aja enda patut ga nyuka bala mayuh. Pia deh ko Jabing enti tan seduai enda nyebut diri ka tadi au aku aja ka meh ku kin. Ati aku tu nyudah kisik-kisik laban aku ngasai sigi tu rumah orang ke nangkap aku suba. Aku tu endang sigi ka bala mamat ke nya. Pia deh ko Jabing kenu ko cherita. Nyadi Jubin enggau Jimbau tak bejaku kediri seduai ngumba kediri ti bangat tegal kering enda tangkap orang deh suba. Pia deh ko. Seduai iya pendiau ke baka dik. Pama enta enda ibuh tu madah kediri te ngelak ke iya. Awak ke tangkap orang baru. Awak ke dipumpung orang din. Pia deko seduai nya tadi. Kenu ko cherita nya. Nya nama deh seduai lalu bejaku enggau tuan rumah Semburai. Eh enda ibuh seduai aya. Kapa ngemai jabing nya ngabah utai kin. Legi nyu guil-guil. Depeda orang kitai nyegu guyap ku jaku ka belalai ngabas kuta munsuh. Legi iya nyegu guyap pendiau baka ka rebah belama. Awak ke kami duai menyadi ku aja. Pia deh ku Jubin. Nyadi kenu ku cherita mupuk meh seduai iya ngabas kuta munsuh. Nyadi sida iya nganti dia. Nyadi. Seduai tu amat tak baka orang bukai ke berani nya. Empai nyengala malam hari, seduai udah mupuk ngabas kuta munsuh din. Nyadi maya ke ngabas kuta munsuh dia meh seduai berati ke orang ke mandi. Peda orang ke mandi nyau kering-kering ranggal kapa enda ukir sebelah. Belakang sebelah neguk. Kenu ko cherita nyu penuh sampai buku ali. Enda nemu ku bansa nama tu balat enggau buku kia begitu. Nya dia seduai berati ke nya ka ngereput seduai. Enda seduai berani mansut kediri kin ngabas kuta kin deh. Nyadi nganti orang nya ke pulai mandi engkebut ari endur nya pan nyau takut. Tak dia aja metat nyamuk mantang pan enda da tempa purus aja. Enggai ke dinga orang laban seduai tu udah baka ke semayak meh endur seduai tu tadi sekali meh meda orang ke nurun mandi nyau ke kering nya seduai nyau ketut. Nyadi kenu ko pulai orang nya mandi tadi berupai amat ne peda seduai nasib ga orang nya enda meda seduai. Empai seduai tu empai meresa kuta kin. Nyadi malam hari nadai meh agi orang ke jaga kuta nyau ari dalam ga enda seduai meda seduai terus mulai kediri. Kenu ko cherita nyadi pulai seduai tadi lalu enda meresa kuta. Datai ba endur bala mayuh orang nanya bekeni ko kuta munsuh depeda seduai digat. Pia deka orang. Laban enti orang ngabas kuta enti sigi orang ke berani peresa kuta nya ngiga jalai masuk, ngiga jalai tama. Seduai enda tadi kira umbah iya anu meda ari orang ke mandi engka nya aja seduai enda bejalai ke rumah kin. Dia meh seduai madah rapit kuta amat tegap kuta nya. Pia deka nyadi orang ke mandi. Nurun kai ba rumah nya. Nyau kering-kering magang orang ke laki. Nyau tegal. Pantang nyau kenarau sampai buku ali sebelah rekung pun bisi. Pia deka seduai nusi. Nyadi maya nya kenu ko cherita ingat enda jabing orang ke mayuh pantang ke dipeda iya ba rumah nya suba endang sigi. Tuai rumah Sengkalan. Nyadi nya meh orang ke nangkap iya suba. Nyadi tuai rumah Sengkalan tu bisi manuk sabung payah Jumin enggau Sengkuai kenu ko. Nyadi orang nya pen kering pantang pemayuh tang enda nemu ni bagi iya ke dipeda Jimau seduai Jubin. Daga ke dagih ke jabing endang sigi siku ari sida nya meh orang ke ditusi iya nya tadi pantang sampai derekung sampai ba buku ali. Haa. Nyo nama deh taja pejabing agi ingat ke utai baka nya enda meh munyi enda nyebut jabing tu tadi. Ingat kita dini pengering. Ke kena jabing tu laban semua rajut-rajut semua pengaruh taring babi nadai magang nya suba udah mih diambi munsuh. Tang enda kita engka enda ingat ila kita ngingat ke iya. Kering jabing tu ukai ta ngering suba jauh kering ari suba tang iya nadai dipeda orang utai ke dikena iya. Haa ni dini nuai kita ngiga nya ila au. Nyadi kenu ko cherita. Sida lalu nganti dini hari endur sida iya ka ngalah ke rumah munsuh nya. Nyadi maya sida ke ka ngalah ke rumah munsuh nya kenu ko dia sida lalu bejaku ngagai Jubin seduai Jimbau kati Igat nama seduai dulu kitai. Pia deh ko tuai rumah Sempurai laban jako dua iko nya balat enda dedinga maya sida ke nurun maya sida ke bejalai. Tuai rumah Sempurai sengaja nundi seduai iya. Angka ju pedih ati ninga jaku dua iku tu ngelama tu. Nya kebuah tuai rumah Sempurai tak nanya seduai baka nya. Nyadi kenu ko cherita, maya tuai rumah Sempurai ke nanya dua iku diri menyadi nya, dia tuai rumah Sempurai meda seduai tak kendul-kendul nyaut enda baka sebedau. Ngabas orang sebedau seduai ke meda orang ke mandi nya. Udah meda orang ke mandi nya meda orang kering nya tu tanya orang nyau kenu kenul kumbai baka seduai nya munsuh ke ka delaban nyadi Jimau lalu nyaut ke puas beperening enggau Jubin. Eh. Enti nadai bala ketuai. Bala ke teleba agi deka arap ke dulu mansang niki ke kitai ngerumpang jalai kitai matak kayau kitai ka penda kami duai menyadi tu nadai ga salah aya dik ke nanya ke menua iya reti nya dik bisi pengarap ngagai ke menua iya meh nya tang taja baka nya. Enti bisi orang bukai ke dipeda deka arap lebih ari kami dua iya. Nadai ga salah ngasuh sida ke bisi peneleba agi. Pia deh ko Jimau seduai Jubin nyaut Tuan Rumah Sempurai. Tuan Rumah Sempurai lalu nemu entelah seduai nya. Nyadi meda baka nya. Tuai rumah Semburai lalu mutar ngagai Jabing. Bah kati baka ari Igat, Igat Jabing. Ka deh enti sema dasuh dulu ngerumpang jalai kitai muka kuta nya. Pia ko Tuai rumah Semburai nanya Jabing. Eeh nadai nya utai ke kenangi utai ke nakut muka kuta nya deh. Kitai ke endang. Mansang ngayau kitu. Pia deh ku Jabing. Enti kitai takut nadai ibuh enggau ga suba. Pia deh ku Jabing. Jaku Jabing tadi ka ngena-ngena Jubin enggau Jimau laban jaku dua iku nya ari pun bangat pama. Nyadi maya tu Jabing nimbal seduai iya taja pe nya enda terus. Nuju seduai iya. Kenu ku cherita. Au enti pia dik ga igat. Enti baka kitai ke dulu suba sigi temu berani sigi tau deka arap mansang ngerumpang kuta. Tang laban nasib ke nadai nyau tangkap orang ga igat. Tang sekali tu ka penda nyebut ngasuh dik dulu. Tang meh bejimat nadai orang bukai ga deka arap. Pia deh ko tuai rumah Sempurai nyadi kenu ko cherita nyuka mirah-mirah mua Jubin enggau Jimau ninga nadai orang bukai ke deka arap. Laban saut dua iko enta deh udah enda nekang munyi engkarung deh. Nyadi ngelama tu. Jaku seduai segala deh madah ke empu kering tegal tang maya tu te enda munyi engkarung enda nekang nyau bisi nyangkut dasuh dulu udah ke meda munsuh ke mandi nyau kering-kering nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya amat meh Jabing dulu bejalai nuju ngagai rumah munsuh. Udah nya. Ditangkan ke sida Jimau, ok Jimau ga ditangkan ke sida Sempurai enggau bala ke bukai bala ari rumah sida Geramong nya tangkan ke orang ke ari rumah Bunya. Kenu ko nyadi Jubin enggau Jimau tengah enda ga seduai nyeka dudi. Enda ga seduai nyeka dulu. Tengah seduai nitih ke orang. Kenu ko nya. Nyo nama deh maya sida ke bejalai kin meda Jabing nya dulu pisit seduai nya bekerau iya. Awak ke sempek iya. Awak ke tangkap orang baka suba. Sekali tu angka iya nadai peluang idup enti tangkap orang. Pia deh ko seduai iya dik ke meda enti munsuh ke mandi nya dulu besatup enggau Jabing ba. Pala tangga. Sigi enda pulai ke sarang. Pendiau ke baka jabing sigi temu. Pia deh ko. Seduai iya bejako enggau pangan diri. Kenu ko. Tang sejap nya seduai iya enggai dulu enggai dudi tengah-tengah. Takut dua iko tu udah baka nya nya. Nyadi peninga sida baru. Mansang ngagai rumah munsuh ka ngalahka rumah nya maya tu. Udah chukup maya deh tang jam kitai nyu ngalahka aku umbas meh nya chukup. Pia deh ko jam nyadi awak ke tinggalka aku ditu ga. Tusun ke 10 tau. Nyadi tusun ke 11 dinga kitai baru enti bisi hari pegila nadai aku datai becherita kita laban bisi pejalai ke bukai nyadi sema bisi. Angka ngalih mekelemai ga enti tulang nyuna lelak ma kitai tuai tu pama udah mindah lalu berasai lelak. Nya kebuah aku bejaku munyi tu. Engka kita nganti penatai aku pegila. Tang nadai salah enti kita ka ngulang-ngulang iya ke udah bisi nya ngambi kita aaa enda putus ninga ke cherita ba channel tu. Tang enti bisi siti pama meh. Nyadi nya aja meri besai terima kasih arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.